¿Está grabando? ¿Ya está grabando? Buenas muchachos, el día de hoy tenemos un nuevo video aquí con los cabros. Tenemos personajes que han vuelto al canal, personajes que se habían perdido. Tiene una moto amarilla. Pero vamos a presentar al personaje que volvió. Vení para acá. El Pepe. ¿Cómo que volvió, man, si nunca me fui? Pero como que volví, yo no entiendo, si yo nunca me fui. Estaba cagado de plata, eso es lo único. Street triple 7420503. Raya 03. Digamos, ¿están bien? ¿Ah? Tenemos nuevos personajes aquí. Un poquito. ¿Está preparando? A ver. ¿Qué tal? Buenas tardes, buenos días. No sé a qué hora nos estarán viendo tus suscriptores, que son ¿cuántos ya? 1300 personas. No. Soy Smoke Rider 7. ¿Qué mamada? Es el mejor nombre de la vida. Boliano, lo mejor de Chile, po. Muchos no saben, pero este compadre casi me hace llorar una vez. Pero es secreto. Tengo una CBR 600 del año 2020, prácticamente de stock. No le he hecho muchas modificaciones, salvo algunas cosas puntuales relacionadas con las protecciones. Tengo unos T-Rex, tanto cubre motor y slider. La parte delantera también T-Rex. Escape media línea solamente. Y bueno, ese escape lo elegí pensando, por supuesto, en el modelo. Y sí, es bastante llamativo en realidad. Cómoda, cómoda. Para hacer 600 es una moto cómoda. Como dijo mi amigo Chris Ryder también, es una moto que se adecua a ti, no tú a ella. Qué agradable sujeto. Hola, mi nombre es Diego Carrera y aquí ando con ¿Soltero? soltero completamente ya. La plata se va toda en la moto, así que no se puede hacer otra cosa. Qué agradable sujeto. Es mi primera moto, así que... ¿Es tu primera moto? Es mi primera moto, la tengo hace 4 meses. Como De primera segunda moto, mano, está- pero ahí le hicimos una limpieza antes de... Bueno, maestros, llegamos por el Toyo. Los cabros van a ir a comerse, parece, una empanadita. También vamos a ir, están por allá. Allá están los cabros. Así que cachen, todas las naves que hay, vamos a partir por acá. Ahí llegamos, está el río. Nunca había visto tanta caca junta. Fue un espectáculo impresionante. Río con caca. Y cache. La 400, la ZX4, la CBR 600, la Street triple del Pepe. Esta moto me gusta caleta, bueno, el diseño de esta es bacano, bueno. Esta me gusta, weón. Esta me gusta lo que Una RCM, cacha esta. Brutal, ¿Ese de po, aquí weón. bien o nada que ver? Creo que es, por ahí decía, no, es 10. 7 de ese 700, yo creo. Hermosa, po, weón. Como vos. Hermosa como vos. ¿Te sientes nervioso? Cacho. Bonito. Vamos a ver qué venden aquí, las empanadas de Squirtle. ¿Qué venden? bebida, empanada, sopaipilla. ¿Qué se van a comprar? Yo me compré una agüita nomás porque comí recién. Pero estas son valor real, ¿eh? ¿Valor real? ¿No 5 lucas? No 5 lucas como la otra señora, que debería estar atenta con los precios. ¿No está grabada esa señora así? No, Una 5 señora. lucas por una empanada, qué mierda. Hola, Rosario. 5 lucas la empanada, weón. Y las compraron igual, pues, weón, que es lo peor. Son buenas. Son buenas. Oh, se ve buena esa coca, weón. Está heladita, weón. Mira, Uy, ¿eh? pedí normal, quería hacer las gotitas de... ¿Algún día nos va a auspiciar Coca-Cola? Ojalá. Sin coca, weón. Sin coca, ¿cierto? Sí. Sin coca, weón. El Williams. ¿Cómo? Una mesa. Vamos con la mesa. ¿Cuál mesa dice? Ya. Voy a ir a comprar. Esta weá igual en París.
Es igual que en París. El río, las mujeres francesas, ahí están. El Pepe. No, preguntaste si era soltero. ¿Soltero, no? Sí. Soltero. Con los lentes. ¿Qué pasa? ¿Te bañaría ya ahí, hermano, no? Debe estar mal, La única cosa que le pone debe estar helada. Ni siquiera si vamos, debe estar cochina. Debe estar helada. Ah, también, pues, pero cochina y helada, pero no, que ¿le compraste uno? No, se lo voy a pasar de sorpresa. Una sorpresa, le compré una empanada al Pepe de sorpresa. Pero él no lo sabe. En mi casa hicieron empanadas de almuerzo y yo no quería comer acá porque voy a comer cuando llegue. Ah. Ese sillón le vamos a poner a mi hermano en la cagua. Chuta, no lo puedo hacer zoom. Ese vamos a colocar en la cagua. Llega la otra parada del Williams. Sí, como que la otra. Una no. Ah. Una no. A veces me como cuando ando con hambre, me como una olla. Lleva 8 empanadas el Williams en un rato. Hoy día andamos light, no me quedé tantas. 8 nomás. Estamos con poca hambre. Me alcanzó para la docena. No. Yo tengo unas ganas enfermas de tomarme la coca, weón. Puta cabrón, weón, le compramos la empanada al Pepe, pero el Pepe dijo que no quería empanada, pues, weón. ¿Ahora yo qué hago con esta mierda? De hecho, que había comido en la casa o que estaban esperando en la casa la empanada. Y nosotros le compramos la empanada para ser simpáticos, weón. ¿Qué vamos a hacer con la empanada, weón? ¿La recibirá? Sí, yo creo que sí. Estaban todos comiendo empanadas menos el Pepe, weón. ¿Te queréis se la paso, weón? Toma al Pepe la empanada. No quería empanada, weón. Pa, y la tira para allá, weón. Nos cuesta mucho creer lo que está pasando. La brutalidad del suceso. Está la weá. Te compré una empanada, weón. ¿A mí? Sí, weón. Pero weón, si te dije que yo no quiero, si yo tengo la... Pero yo quería darte un regalo por la vuelta al canal, pues, weón. Ya bueno, tú la Por voy a esperarla. Bueno, sí. ¿Y qué me prestas? Una empanada mechada. ¿Y tú? También. Está bien. Ah, ya, déjalo buscar su billete entonces. Ah, ¿lo tenemos? Ah, este me gustó. Muchas gracias. Pues nada. Un fan oficial. Maestros, ¿cómo están? Interrumpo el video para darle este fin. Les quiero agradecer porque logramos tener tantas horas de reproducción para tener miembros. Y a la hora que hicimos el... No metas ruido, maestra. Digamos, tan bien, ¿ah? Al instante que yo coloqué los miembros, 3 personas ya al tiro depositaron sus millones. Muchas gracias Bastián Rivas, muchas gracias Ugas y muchas gracias Belén Cuchufletas. ¿Qué mamada? Es el mejor nombre de la vida. Les agradezco de todo corazón por apoyar al canal. Vamos a hacer cositas, que es la idea de los que tenemos aquí el tema de los miembros. Pues hicimos un grupo de WhatsApp, vamos a coordinar alguna salida. Más adelante, si somos más, obviamente van a hacer más ingresos para poder hacer muchas más cositas. Ya ellos pueden usar los stickers. Vamos a tener un Creto feliz. Vamos a tener a un Boljano feliz. Vamos a tener un Creto y a un Boljano feliz. Y vamos a tener a un Pepe frustrado. Van a tener su icono de miembro. A medida que pasen los meses va a seguir aumentando ese icono por uno cada vez más bonito. Así que podemos hacer varias cosas entretenidas. Así que el que quiera aportar, unirse a miembro, hay 3 niveles. Vamos a por la siguiente meta, que son 4000 horas de reproducción, para que logremos tener comerciales en los videos y así YouTube nos paga aunque sea una luquita. Muchas gracias, miembros. Nos vemos.